Phat chomcha tunia kaseidoh nom hi, igamsung u boina le houbung sung boina ho hi ipi jeh ahi dem? Houbung sung le gamsung namsung boina kiti hi a solution ahilouleh hiche ho jouse suhtangna ding, igamsung uva drugs addict iti iboipi ho hi akichaina thei ding chu ipi ham itile insung nom ngai ahi. Hia chu insunga minu mipa hon nachate dinga mitlhi longa natao kha hinam? Cha nanei nia nakipa banga chu nachapa nachanu hin Pathen he intin, Christian hinkho phatah in mang intin, taona nei hinte ti nagelpeh hinam? Ahileh tunia minu mipa hon chate dinga phone mantam tah iPhone ahilouleh Vivo phone ho sang 50, 60, lakh 5 ichoh bang uva chu ichate ho hi Bible ichohpeh u hinam ti kikhol ding kanom ahi. Minu mipa ho jousen nabol nailouleh tunia kona nave uvin. Bible nachate chohpeh inlang, nachate dingin nikhat sunga hin minute 5 bou taovin. Minute 5 hi nachate dingin taoleh chun, igamsung uva drugs addict ho lhom intin, kinah kibouna thil noimi jong hung lhom intin, chule lungkham da tijatna le houbung sung boina ho jong hung kichai ding ahi. Hichun tuni in pastor ho, ihet diuva kasei nom chu pastor hon, nahoubung sunga boina ho chu mipi a mi nangoh ham? Pastor pa in mitlhi longa nahoubung member ho khat cheh a min naphah nataopeh kha hinam? Natao nailouleh tunin kipan in. Hiche jouse hi Pathen alunglhai tengle igamsung jong dam intin, ihoubung sung dam intin, insung jong dam ding ahi ti hi kaseidoh nom.